Puilana hambai bisdo pati prasarano ani khani hamjakma te khulmongya faro কয়েকদিন ধরে kaisa kopno belaino kawi tongo oponi bagai tini yang noni beskango video ma faika kubang ma borok senggo hai ka ba kubang ma borok no sawi tongo tipra motha bai de thangka hini kintu tipra motha bai thangya tipra motha tebose ustrong hai ka ba korak sengi fayo kubang ma din lai thangmani fore কয়েকদিন sigang sini MDC rok tini yem manmani bagai seng jatno khabai khobani lamsokka fiaba ojago ko kaisa kaini kawi tongo amongkha social media rogo tamo hinai pusno yakaro hayakaba MDC yakaro hinai কিন্তু বিশেষ খাই তাবু ফানো ঠিক ইনফরমেশন করিখ লুকুরগ্ন হায়াকা পাতি প্রাসারন পিসা পিরিং হায়াকা বা সকমানनि बागै दिनै गोबांमा बरक साइटगै अमहाय खाइ दङ आं सानानि मुसुं दिनै जारा व्यक्तिगत ब साकनि मुसुं दै ब दिनै अंखना पाना मुसुं खाना अबनो केबो रमबुइनारे माया तामुनि हिंगा हांके आं सिनि बिजदापति प्रासा लुकुरग्न ani bukhani kok ang sasinai sengno sin bobagra sin bage askai khai tongmani somoyo tini siniti prasa nomu thangnani bagei bo jorari haika samung khai tongmani somoyo sengno oroi fore haika ba sikangnani bagei tini khlai na mano phiaba amobat bukha bainani sengkok gerei joto takokte bukuksong sengte babuskang agoglainai sini bobagrano sori hamian noktuti no hayagaba kubang ma bini fresh harate bu fresh harinani bagi amhai khalai dong aboni bagai mayagnang khagnang lokosong norno abono sanan masung kubang ma borok koi tong phano amhai rok tamdi seng bisas khai patini pus kotor kogya tamo higangke samung se kotor पार्टीनि पोस्ट थांगो फायो हायकेबा 5 बोसोरनि बागै क्षमतानि बागै पार्टीनि पोस्ट फाइ मानो किन्तु दफाले फाया मनरक साइ मानो कमरि थांगा गांगे जों समयो जों तेवैसा किफिलि फायनानि बेलाइनो कक बगै थांया ताखोकते बखोकसं ख्लाइ जागो हाइफानो साबले ख्लाइ इंगे सिनि बरकनो अबनि बागै जों कुनु रिएक्शन ना हाया जों दाबो बसाया कुनु फानो जों asuk bosor himbi phaika sungno post di hayaka ba amhai khlai dine kintu amna na hari sung khlaiya sini boyas je somoy ngai phaika o somoyo sung bobagrana logoi nai soi soi kinai sung phaimani kintu logiri wini thangnai sini bobagrana sini puila bobagrana sini phaithak sung kono politics na hamjagi khlaiya oponi bagai jara ব্যক্তিগত no one chogi sakni bagi one chunglai roksini ang ani message abono sakni bagi sini ta wan chugi busaboti hayakeba o takhukni tekase takhukni bagi wan chunani sirunglanya nango sungti prasaro hayiga je sini dofa tebo kusigo klainai tebo kusigo kanai ama hayiga sing samuklanya nango kubangma dino onek borokno kubangma kok sao o kokron sing hanani kok kere sing sajagle sing kubangma kok sajago oti pramota faiga rang rok mangkhana kintu ba amahai kuno kere ti pramota faifano phaya sekang sing sini pocket money banya khayo sini kuno income so kere manna kere ang sawo ani income so kuno kere sing buma fani sing do fani samong khanya ne khoksa khongni na hawo ilaiso oboni bage amahai kogrok khanama ba amahai nungma bai narok kharok ta bai khudi tamangke jora tongko jora tongfuro no sing samung khlanya nangnai sing logi dilainai sing bobagra no em penin MDC CM MLA borok bongni samung borok kaham khati prasan bagi samung khaitong hinani koyo o samung khaitani singbo borok no sahajjo hayake logi rinai tei salburung burung no sing dofani bagi no samung khlainai jesini solution mayasak amhai hini no sing khlai dong
amsek bosor sekang seng 2019 ni sini mohara jabai NGO ni sini khlai phaimani Congress khlai phaimani somoyo seng kobangma nukjaka amahai jorao seng o somoyo kuno party no wanchugui khlaiya dofana wanchugui khlaimani se sini bubagrani message sini bubagra sengno samani tino seng khlaio sini bubagra o somoyo NGO khaima somoyo kubangma borno tongmule afro bujagna tokjana naijanairo বিশেষ খাই जों निजे सयब जों सिनि ओ NGO खाइमानि समयो काइसा कतर केस काइसा कलाइखा IPFT रक जे समयो खलाइ दंफोरो जोंनो दिफ्रा मथा हायाके बाफोर दिफ्रा मथे बुबागारनि लगे हिमु हिनै केस काइसा खिखलाइमानि जों बगैनो दाबो आनि खुनजुओ खनाव फोन काइसा पाइमासनोसे रां चावि पाइखा Omahai hini sao, kintu ba omahai ya takok tebu kuksong, o phone, o iPhone kaisa, ani phone kaisa nosto ang mani bagay, ang ani family wang saka ang phone nango hini, kaisa kaham phone paidi, pairi ka, omo kuno pati ni ranya, hai ka pasang omahai kuno klaya, thang tani faida ni sini family rok sama sobao, koksa koni rang dio, tam bagay sini kuno income so kuri, aboni bagay. takok tebu kuksong rang puisa hayaga pusno taham jadi jora phaiga hangke nini sago haino rang puisa phainai te kaham samung khalaga hangke pus bonang mannai kintu pus bai sini sing samung khlai maya sing samung khlaina hangke sing se active bana nangnai sing se samung khlaina nangnai je dofani bage hinai ang pus tongo bo pus kare hinai o borono khlai thungro hinai tawan chukri takok tebu kuksong sung chotana thanjake logi ruisi khlainai omahai hini sung buskang agunan nangnai sung sini bubagrano buskang moti sung sini bisas kai yu dogno ang sanan musung kharokta bailedi tamoni bage hingangke srapsani bage odofa angka sung thiyasak hayaga basini theinang sini bhobishot sini busa butei omoni somoyobo odofano sung nangu aboni bage sung chotto tiprasano dofani bage samung khlaini faidi sung bukhano khologai hayagaba sini manthangno sung sanlai no tonglainai thia sakno kintu theinang sini bage se buni dofani borok tabuk sung jemun sasan khaitang mahake sung bo mosung mule sung bo sini hawo sung chotto mana mosung kintu tini karon kaisano omaya karon gangke sini dofao sungti prasarak unit thancha kure aboni bage omahai ngai dong o thancha nani hingke sung party push tonai rabo hayake ba leader robo tuidulna nango kintu angke pnomo because yasi suri samaya jara MDC MLA EMCM joto bebag no nang sao norogbo kaham no samung klai haifano joto no soman baksake naisibe tuiduli samung klai di abono ani koimung sini bisdo fati prasarakno haidi sing thanchakini samung khlainai omahai erang baji kokbai hayaka ba media social media ni kokbai sing khabranya ni kokya o ano kuisun khairano ang sanai faidi naro khatai baidi nang tipramotha bai thangka sini tipramotha kun baiya sini gerata triplen tongonya tongo tabuk botongo interrogator bo sing manifano